Tunadi program ya Good Morning Malawi nditi kuno ku Kasumbu boma la Dedza pano ndi pa headquarters pa mfumu Kasumbu kumene anzathu a Human Rights Resource Center anabwera kuno kuchita zokambirana ndi anthu amene azungulira kuno amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana zamene angalimbirane Nkhaza komanso kulimbikitsa kulera komanso kulimbikitsa udindo wa abambo pakati pa banja komanso pa nyumba pamene pano ndili ndi mkulu wa bungwe imene la Malawi Human Rights Resource Center mayi Kaliya amene afuna tikambe pano kodi aonanji zinthu zimene zachitika pano komanso kodi angatenge maphunziro anji amene akhoza kuwatenga pa zokambirana zimenezi kuti anthu aphunzire zosiyanasiyana mdziko muno. Mayi Kaliya, tinali pano pa headquarters ya Kasumbu zimene zatumphuka pano kodi mwakhutira nazo? Kwa ine ndine wosangalala kwambiri kuti anthu anabwera mwa unyinji wawo kuno kwa Kasumbu. Kubwera mwa unyinji komanso anali anthu aja oti amavesera, anali anthu aja amene amafunsanso mafunso ndikubaperekapo ndemanga zoyenerera. Poyamba mmene timabwera timaganiza kuti tizangokamba za chinyamata mmene zikukhuzira ndi akutengapo gawo kwa azibambo. Koma taona kuti patuluka nkhani zambiri, nkhani zokhuzana ndi chikamwini. Azibambo akunena kuti amanenedwa kuti munabwera ndi nthaka kuchokera kwanu. Ndiye zimene zikuwakhuza kwambiri chifukwa akuona kuti mwina akhala zaka zambiri ali pa maukwati otero koma siku lina akumauzidwa kuti muchoke pano kulibe nthaka yanu. Chikamwini ndi maukwati ena amene amachitika kumpoto ni maukwati ovomerezedwa mdziko muno. Palibe chifukwa chonena kuti wina akhoza kumanena zimenezo. Komanso amayi abweza mawu anena kuti yayi izi zikumachitika chifukwa kuti azibambowa akumapanga zinthu zachisokonezo, akumagulisa chimanga tikakolola ngumakamweramo omwina akumakafunira akazi ena. Ndiye zinazi pali azibambo ena amachita kuziyamba ndi zinthu zovuta kwambiri kuti zichitika choncho. So mukuona pali nkhani pamenepa enanso akumanena nzoonadi maukwati kuno akuchitika kwambiri ana ang'ono. Ena akunena kuti yayi maukwati awa akuchitika chifukwa cha kusamva kwa chinyamata. Ndiye mukati muone nkhani ndi zambiri zimene ife ngati amene tikuthandizira tiyenera kuti tiyang'anepo pamene amene achokera ku boma ku district council atengapo mawu pamenepa. Pali enanso amafunsanso kuti bwanji mwina tiyambirenso program yachani ya makhoti oyendayenda chifukwa aona kuti nkhani izi zilipo ndi zambiri. So tiyenera kuti tigwire ntchito mwa upangiri wabwino. Pano ndi pa trading center pa Kasumbu. Ndiye ngati anthu mbali ya pano akukamba zimenezo chifukwa sindikukhulupirira kuti ambiri achokera kutali. Nanga mizi mwinamo mmene kuli kutali kupene sikufikiridwa nthawi zambiri ndi mautenga kuli chani kumene. Ndiye kuchitika zinthu zimene anthu sakutha kuziziwa sakuzisata. Komanso madera ena akumalawi kuno akumenenso sikufikiridwa utenga zinthu ngati zimene zikuchitikabe chaka chino ndi 2024 anthu ngumapangabe zinthu ngati zimene. Ndiye muziwe pamenepo kuti pali chani pali vuto chifukwa ndi zimene timayenera kuti tipange kalekale koma ngati mpaka lero 2024 or 2023 zinthu zikuchitikabe. Ndiye muziwe kuti vuto limendatani ndakula limeneli limene loti tithandizane kuti vuto limene lithe. Ndiye nchifukwa yake ndine wokondwa kuti anthu aja anabwera mwa unyinji wawo, mafumu, anthu ena awamba, ana achinyamata onse anali pano nkhani itakambiranapo bwino. Tsono ena amakamba kuti nkhani yolimbana ndi Nkhaza idzikambidwa chaka chonse koma taona mdziko muno kuti mabungwe ambiri mwina timangolimbikira kwambiri pa tsiku limene masiku amene adakhazikitsidwa kuchoka pa 25 November pana pa 10 December ngati masiku olimbana ndi Nkhaza. Kodi nkuyenera kutero tipange bwanji? Tikupita chisogolo ndikuziwa kuti anthu ena akumanena mautenga timapanga Nkhaza kakunali masiku 16. Masiku 16 amangotikumbusa ife pa ntchito yathu. Pitani mukagwire ntchito muzikumbukira kuti nthawi inake tizakumana masiku 16. Aminister anakhazikisa ndondomeko imene ya masiku 16. Ndi chinthu chovuta kuti tikatero timakhala kuyiwala zatha. Kumene kuja timapereka kuchithandizo chambiri tonse ngati mabungwe ngati boma. Ndiye tikamapita timakangokhala chete pamene zinthu zikuchitika m'mizi mwathu ndikulakwika kwa zinthu. Koma ndikukhulupirira kuti tonsefe tikhale ochilimika tipitirize kugwira ntchito ndondomeko yabwino
tithandize anthu kumalawi kuno. Anthu akadali osalira ambiri chifukwa cha sukulu, ena sukulu sanapitisise. Usatumiza mwana ku sukulu palibe vuto kwa iwo, koma tikamapanda kutumiza ana ku sukulu, tikamapanda kuthandizira anthu kuti azizikhale wozindikira kumapanga zinthu zoyenerera, ndiye kuti pali vuto. Chifukwa chake tikuona anthu akuberekabe ana ambiri ana ambiri woti akulephera kuwasamalira. Mawu ake amabweza amati boma lili kuti litithandize. Ine ndimafunsa kuti anthu amene wakufunsa kuti boma lili kuti, boma lizithandiza kukakhala kuti kuli njala ya zuwa, kukakhala kuti kwabwera chani, kwabwera mliri wina wake, koma kuti chaka ndi chaka boma lizingothandiza umangoberekabe uziti palibepo chifukwa chimene boma lingalowererepo, iweyo wangokhala umangoberekabe vana. Ndikumakhulupirira kuti boma lithandiza zikumatibweresera mavuto akulu, koma anthu aphunzitsidwe achepese chiwerengero cha vana, akwanisa kubereka vana, kukhala nawo vana bwinobwino. Enanso pomwepa tikumva maukwati akungowasiya, anthu akusiyana, wina wake azisamalira iwo wapita, azibambo asowa. Zinthu ngati zimezi zikubwera chifukwa cha umbuli wa kumalawi kuno wa anthu ena amene amangokhala ngati kuti kubereka mwana ndi chinthu chosavuta. Ana amene aja tikulera ana amene atazakhale vuto la dziko ili. Ngati ana sapita ku sukulu, ngati ana alibe chisamaliro cha makolo bwinobwino, ana ngati amene aja amangotuluka ndikumapita kumakapanga zinthu zosayenera. Ndiye kuti dziko ili pomazafika zaka 10 zikubwera zikuzakhala chisokonezo. Ndiye ndikuona ngati mauthenga wapitirire, tipereke mauthenga nthawi ndi nthawi, tizipereka nkhaza zikuchitika nthawi ina iliyonse. Ndiye sibwino kuti tingonena kuti tinathana nazo 16 days tizingopita tikakhale ayi. Tipitirize kumapereka mauthenga amene angatithandizire kuti dziko lathu ili lichoke m'mavuto amene alipo au mphawi. Chifukwa tikachosa umphawi kwa anthu, ndiye kuti kwinako zinthu zitani ziyenda bwino. Aku district council ifeyo tisabangonena kuti kulilongwe iyayi, ulilongwe ni omwe ino wakonkuno, chifukwa kunoko kuli anthu amene ali pasi pa boma la dziko lino. Ndiye anthu azisamalire okha, asamalire anawo, akasamalira ana chitukuko cha kuno chizayenda, ndipo kusogolo kuno tikamazabwera kwa Kasumbu kuzakhala malo achisanso.